Mbalomwa ife tonse kuno kuli Lilongwe mu mzinda umene ndi capital city. Tikulandireni kulikonse kumene muli in Malawi and around the world. Ndine Brian Banda, mukhoza kunditchulanso kuti mdzukulu wa Nanjaiko, mukatero ndiye kuti mwatilemekeza kwambiri. Iyi ndi program ya The Hot Current, ndipo tili ku field. Ndikufuna ndikuonetsereni achemwe ali angawa koma nkhani ndamba ulendo uno. Ndujiro sopo ya mbuya amaiwa sadi foto kuzira nkhani ulendo ukalonga mkubwe mwaona browser ngani tampokelelane nati kwenkani nati yaita bwana pali pose nati kufusa mapu nati ali yeso kumangoti nati ndio msimanena mmodzi muwili nati koma tikuthokozeni galimoto mumayendetsa bwino kwambiri taenda bwino chifukwa kuyendetsa galimoto kuchoka ku Lilongwe kukafika ukalonga kubwereranso ayi chifukwa tumukalandira ndimachita maji muona nanga kungolandira 100 meters koma mahapo wakwera sana koma mzimayi kutangenaso kubweza kubweza yayi maipiri kuno kumbali timakunyadirani maipiri timakunyadirani kwambiri tiyathokozenso apiri kulana kumasulani kuti tikhoza kukafika mpaka ku Baka. Ine ndikulandireni ngakhale kuti tonse ndalendo pano. In fact tikukulankhulani kuchokera ku studio yathu ya ku Lilongwe. We just arrived kuchokera ku Karonga, quite a long way. Takaonanso pamene mmachokera ngakhale simunanena kuti tilowe kumpandako ati pasakondole si pamene pajamali pasakondole nanga ngotengera panse ngotengera panse sibola tatenga okay bola tatenga bola tatenga acha bwino ndimapeza ko suthumula mpunga ezona ndika kanyemba ezona ndikamtazini koma sikuchezana bwino mabisa lokho on mabisa leo ndetubwezela ukankhani ndezilipo ndine kunda ngoja program ndi ya Hot Current. Kufunika kwake and lero 24 days 23 days angotsala masiku 23 kuti tikaponye vote. Kufunika kwake kokambirana nkhani ya masankho iyi chifukwa masankho awa si masankho amasewera ukamamvera akuti kuti ndi masankho oti sofuna kuchita nawo chibwana naye. I'm trying to choose the right words. Yes no ndikofunikira Brian chifukwa chokuti anthu amene alibe information yokwanira sangapange chiganizo choyenera. So umayenera kuti anthu muziuzana nde mukamauza anthu aja amalandira information. The information ije kakhala kuti ndiyokwanira zimathandiza kuti anthu apange chiganizo cholondola. So imodzi mwa program imene imauza Malawi kwaunikira amalawi kuti amalawi mukamva izo iziziso tiziuzana akumipando tizifusana mafunso ndi program inoyo. So ndi program imodzi imene imathandiza kwa apasa Malawi information yosati kuchosapo ichi kuonjezerapo ichi kungowapasa information imene ilili so that amalawiwo azitha kupanga ziganizo atamva nkhani yonse bwino lomwe. So ndikofunika kulankhula Malawi osangoti iyayi mukangoti chongo iyayi zochongazo ndikumapeto tisanafike kuchongako tikuyenera ati chongo tikapange chifukwa chani chongo tikapange chifukwa chani tikachite chongo chifukwa chani nde tifotokozerane bwinobwino kuchongo nkomaliza. Mukuimvetsa bwanji kufunika kwake kwa program imaka nthawi ino 23 days to elections ndiyofunikira kwambiri chifukwa ndiyothandizaso kutambasulira kwa Malawi mwina yena zomwe zachitika sabata isana zitsatire
ife timakhala pano kuti tatambasolire mwina yena kuna kunali msonkhano sanatsatire kuti kodi kumene kwachakwerani na chana mtalikane na chani ife timabwera pano kuti tatambasolire amalawi zomwe zachitika sabatayi komanso nkhani yomwe wafotokoza wanda kunena kuti nthawi ino ndi nthawi yofunikira kwambiri chifukwa pali anthu ena amene mwina ali kunyumbako koma kumati ine chovotera ndili nacho koma pano pasina pangebe chiganizo kuti ndikavotere ndani ine chovotera ndili nacho koma mwina sindikavota program ino ndiyothandizaso kulimbikitsa Malawi kuti ndikofunikira kwambiri kuti pa 16 September aliyense yemwe analembetsa akaponye vote osanyanyala palibe kunyanyala ziganizo zikufunika nangati dziko la Malawi likwena lipite chitsogolo amene analembetsa the fact yokuti unapita ukalembetsa umadziwa roho yako so kaya wakhumudwa watani tichire bwinobwino pa 16 paja tikavote we must make a decision for our country mukunyanyalira ndani munda sima munyanyala wakubangati no so we have to go and vote tonse amene analembetsa tikavote so kathangu akumbusa anthu timabwera pano kukuuzani zina kuti kapena simunaonechi simunamve isi simunatani tidali kumene mwanenera tidali kumpoto kwa Mumba tachokomeko chatakhulwa tukhulwa anzathu adali pazuzo pamene padali pa Katoto ground pamene padali amthalika amene asama machita unenera ngati mpira akwera step number 1 number 2 number 3 number 4 apa samona jenaza kuti ku China mumapanga ku China aje zosaje step number 1 step number 2 wakwera mtaliko kwera wafika paka Tojo nitubanda so ndizofunikira kuti we continue to give information because knowledge is power mathandiza kuti upange chiganizo kakha kuti wamva zinthu wazimvesesa so timvesese zinthu kuti tipange chiganizo cholondola ukaphonya 5 years bwana ukuchita regret so you must get it right first time chongu ndekuti you're happy masankho tiponya kawiri mene muonera kapena wina kuzopezeka mu first half pano momwe ndikumazionera tsopano ndikumaona kuti pali kuthekera kuti titha kuponya vote kamodzi komanso pali kuthekera kwakukulu kuti titha kuponya vote kawiri ndikunena izi chifukwa chonena kuti pakadali pano tikamaona momwe zinthu zilili pali DPP yomwe yachita migwirizano ndi zipani koma zipani zosati zili ndi impact yaikulu kwenikweni ndinene choncho asinambe yachita mgwirizano taambira lisoni yachita mgwirizano munga usimuseka jana okay yeah can you check it from the ngani zote zakalekale kuseka pa uri bali kani namera kuseka ilipo ile kwa kuseka tsopano DPP yeah kusena kwa nkhulazimai okay DPP yachita migwirizano ndithu ndi zipani zina koma zipanizo titha kunena kuti ndi zing'ono ndikuyerekeza chipani chimene chicha Frank Tumpali Mwinifumu ndi chipani choti sungachita kuti chili ndi anthu chipani chicha Prophet Mbewu ndi chipani choti sungachita kuti chipani chi ndithu chachikulu chili ndi anthu so pano tikaunikira afford better kuli ndithu anthu koma si chipani choti ndi chipani chachikulu kuti bwanji ndiye tikaunikira migwirizano imene yachitika kumene koko si migwirizano ina siyo tili ndi impact kwenikweni tikaunikira ku MCP kodi ku MCP ali mugwirizano ndi umodzi umodzi si ali mugwirizano ndi umodzi anatulukamo mwalazi okay Joyce Banda I think ali ati sipa chanachoka kuli president wina so umozi adausia ena kama enda ni gulu la Joyce Banda ndio amafunde komanso afido mpate okay ndima sokoneza amnesa ndi ndiye tikaunikira zipani zimenezo poyankha full tikaunikira zipani zimenezo ndi zipani zina zoti impact ndiyo chepa tikaunikira ndikunena ku TPP kuno migwirizano yomwe pakadali panachitika kale tikaunikira ku MCP pano pa kulibe ndithu chipani choti chooneka chomwe chapitako kuti tifuna tichite mgwirizano kumene kokonso titha kungonota ali pauka ndiye ndikunena kuti ndizotheka amalawi kukaponya voti kamodzi koma ndikunena kuti pali kuthekera kwakukulu kuti titha kuponya voti kawiri chifukwa apapa zili ngati pakhala DPP imene kuima payokha ndi zipani zina zomwe mwina ndi zazing'ono MCP imene kuima payokha
then pali UTM chimene timachitenga soti ndi zipani chachikulu. Zipani ndikawerengera pa zipani zitatu zimenezi panafunika kuti pakhale zipani ziwiri zoyimira. Tita kunena kuti satidandaula kuti dandaula Joyce Banda satidandaula mwati zipani zikulu DPP MCP UTM aya amayi onse alipo amayiwo koma mwina mungondolola kuti ndikambeka zipani zitatuzi. So pano tikawunikira zipani zitatuzi pamafunika kuti chipani china mwina chikana khoti chili mu mgwirizano ndi nzake. Koma zipani zitatuzi kuti zipite zikayimire PP so ikhale pamenepo UDF so pamenepo ndikuona kuti mavoti ndithu amene mwina akana khoti apita uku akhala ngati agawikana chifukwa pali possibility yayikulu kuti ngati amayiwo apeza kobe ndithu ma percentage tawo. UTM ikutenga sotani ma percentage, UDF ikutenga poso tani ma percentage, DPP ikutenga poso percentage, MCP kutenga poso percentage. Ndeko gawikana kwa mavoti kumeneko ndikukhulupirira kuti ndithu zinthu zichitika ngati momwe zinachitikira 2019 ndipo kuti anthu akaponyeso voti ndikukhulupirira kuti pakazakhala zipani ziwiri ndikomwe kungazakhala Malawi ndithu avoteratu chifukwa paranof pakweni kakhala zipani ziwiri ndikukhulupirira kuti panthawi imeneyo ndi pamene Malawi azakhala avoteratu koma pakadali pano pali ndithu kuthekerabe pang'ono kuti titha kuvotanso chifukwa cha momwe zinthu zili chifukwa mukaona pa zipani zimenezi uku ma supporters alipo ife tikavotera MCP uku ma supporters alipo tikavotera UTM tikavotera DPP mavoti ndithu agawanika ndithu ndikuona choncho pa first round koma chilichonse pandale ndichotheka mwina wina 23 days imene athamanga kwambiri mwina atha kukopa anthu nkupeza kuti wapeza 50+1 koma mukaona mastadi amene achitika akumakamba ndithu kuti palibe amene akupeza 50+1 mastadi onse amene achitika ahead of elections palibe yomwe anena kuti munthu akupeza 50+1 chifukwa 50+1 ngakhale kondale komwe kwakudandaula anthu kuti tinazivutiranji ndizovuta atu kuti munthu ukapeze 50+1 kukapeza 50+1 pamalo poti pakupikisana zipani zingapo ndi zinthu zovuta even ma politicians lero asakugona kudandaula za zimenezi chifukwa kukanakhala majority vote chabe momwe timachitira kalekale pano pabwezi tikuti tikavota pa 16 pano tamaliza koma there's a huge possibility kuti anthu tithabe kukakhala runoff. That's why make us budgeted kuti tikhale kale ndi budget yoti ngati zitavuta ko tikayendetse runoff. Funso lomwe la mfumu tichita kawiri kapena look, come on to come on ziko zote. My period for the bwino. My period. Yeah. Look, first past the post. Ankanena in their definition kuti ni majority. Kuti amene wapeza mavota ambiri ndi amene wadusa. Komano code inazapereka definition ya majority. Kuti sunganene munthu kuti iweyo wawina ndi majority utakanidwe ndi anthu ambiri. So mwachisanzo kuti ndi anthu 7 million. Nongonena number imene wet si wonse amavota komano if we take 7 million ndio wine munthu ndi mavoti 2 million it means that 5 million anakukana. How can you then say kuti iwe ukulamulira based on just because anthu amene wasogola iweyo even mavoti ochepa so ineyo ndipo ndimayikonda 50%+1. It's the best way yes more than take a lot of banana chifoko zokhala pampando anthu ambiri atakukana yes nde uzipita bwanji kumakaza anthu akuti fe iwe sina kuvotere you don't come here because you don't have the majority no uzipitako koma zopita zomwe zomati olomundikane ndine president one kuti no you don't force us we never voted for you are not our president sorry you are the president so here's the thing 50%+1 for me is a good definition of majority. Uzikhala kuti anthu ambiri awanenadi kuti iweyo ochepa sana kusankhe. So coming back to Fusolana bwana mene timakambira papa if you look at MCP you see kuti I think siunganira kuti yali pamgwirizano DPP afotokozawa kuli zipani ndi kuti 4 kumene koko kuli DPP ko kuli A40 kuli ND National Democratic Party NDP ya Frank Tumpale Mfumbo ndi ref ya Ujeni abusa ambewe 4 amene abwera pamozi kuti apange kodi Ujeni wa Tumpale yes ndamvera yes koma sindinamva kunena kuti kapena munamva hapo achita endorsement nomwe anapanga anakamba za endorsement anali ya Ujeni Suleiman kuti koma yo adapatsidwa mpaka iwana kamba za ma Ujeni nanga saka dani pali nthani
pali nkhani yoti koma kuti sokoneza pali nkhani yonena kuti iwo ati adakatenga mapepala adakapereka ndi adakatilankhula. Ine ndimaona ngati kuti this was a very good opportunity atumpale kunzuzu akadatilankhula kuti nkhani ya mapepala ndakatengacho ndaganiza mwakuti mwina nthawi inachepera koma iwo adasankha kuti pamene pajaba iwo achite emphasize nduna zimene zachokera kumpoto anda ma DPP awiri nanga ine ndiyankhule because if we are not all atumbale so nditha umangosusana iwo anaganiza kuti ayankhule zimenezo koma atabwera a Suleiman anena kuti utsogoleri wa NDP ndi masupporters wose akupanga endorse ujeni. So iniyo mufusa labwino kuti mwembe anthu mpale mukanayankhula nokha because munatenga maujeni majani mapepa anakasiya songate baropa mabalo pepa akupulitidwa mkhobira wekhala. I don't think so because ngati iwo apita uku ndio tamena kuti auza Meki so Meki amapereka update because Meki is apeleka update eventually kuti no pano tili ndi angati because before 16 pamachitika zambiri so pamazapezeka kuti ena mwangozi amatha kukhala kuti palibepo amazanena so kuti koma momwe ndinamvera ku Meki malamulo akunena kuti munthu sungangodzuka kuti ayi basi ne sindikufuna so kuimira president utapereka zikalata no matopanga withdraw utakupanga withdraw koma kuti pamafunika kuti ukhale kuti mwina wadwala kuti basi apa mwaka yakasakwanitsaso ndiye kuti pana kufunika asankhe munthu wina kapena kuti mwina pachitika china chake wamwalira koma sungangodzuka momwe ananenera Meki akuti sungangodzuka kwanena kuti ine pamene kuti chose ndipo basi ndazisiya inu yommamvetsa bwanji atumpale kwa ine Brian ndikunena kuti akutisokoneza chifukwa ulendo oyamba atabwera ku BICC anaperekeza Mutharika kuzapereka zikalata anayankhula nawe panja ndinakakoka ndine kuti atateni mulowe apa analankhula nawe kunena kuti ine basi ndazisiya ndikufuna ndigwire nawo ntchito Mutharika nkani ndabwera kuno ndi masupporters anga. Tsiku lomwelo anakasainira mgwirizano kunali ku area 47 ka 43 anakasainira mgwirizano ndi DPP aneda naso atolankhani anapita kumeneko kusainira mgwirizano kuti wao azitaya asupporta Mutharika kena kuti nangona the following day akuti ayi basiso apanga reverse chiganizo chitakupereka zikalata kuti koda kuti bwanji anakapereka zikalata kumene kuja pa press conference anauza atolankhani kuti aine kuja ku DPP kuja ndazisiya chifukwa mgwirizano uja ndikuona kuti fe atigulitsa chidhabi situkuziona bwino ndenda zita basi ndaganiza kuti ndibwere kuno ndipereke zikalata zanga kena kubasa chitazi mpaka na tsiku limene anadzudzula tu times akuti mukundinena mwakuti pomwe ife timanena kuti kodi akupanga chani akungosokoneza anthu kupita uku kazi UTM amachita launch manifesto iwo watumpale adatumiza anthu adatumiza very senior ujeni ine ndikudabwa kuti niyo mukudabwa chani sinangalero momwapita kunzuzu pakatoka after confusion yose anene alankhule kuti kodi akutani niyo mukuna chichechi lino ndichanoyo inu simazi wanthu andale like seriously guys koma atenjeza and these are what politicians zimamapanga so ngadabwe chinyezi mpafa mokuti sizinathe pili tiva sozina inu mukona ngati pafika pa 16 paja tisanaone sozina pakati politicians that's what they do. Look, takati kumabwera pano pakumanena kuti tikanakhala kuti timayika dziko lathu pasogolo nkunena ndi kuti mona mtima akuluakulu kuti dziko lathu likufunika munthu otani ndi kuyang'ana munthu amene ndi uyuyo tonse kwezi tomakhala kumbuyo kwa munthu amene koma the fact yokuti anthu amasogoza ma interest awo olata kunamiza ndi chanthu wanji chifu migwirizano imene isanatheke amafuna kuona kuti kodi ine mwandika pati ine panga ndi pati ngati sakukhutisidwa pamene popo chief achoka ndipo olata lumbira mwantundu wanji chief. These are people that move because they always want my interest awo must be protected. That's why we are here. That's why we are here because our politicians in Dantu ajera amaika chidwi chawo patsogolo jira lawo. Ino mukamakhala kwanu kuja magaza lubina kwa khabera baka kuganizira muzagula ninjala muzagulisana ninjala. Work limbikirani noka chief. Nobody is sitting somewhere thinking about you. Don't be fooled. These people are putting their nobody is sitting anywhere thinking chief muzagona ninjala. So politicians bwana and alibe nyazo lolimosi. Nini mana kuti munthu manyaza na kuthera
limozi lokhozesana nalo limozi lokhozesana nalo zinati awa at least nyazi limozi lapulumusa atazachita nyazi lija pa nthawi yoyenderera. So here's the thing, even migwirizano imalephereka apa you remember nthawi even yatonse mgwirizano watonse anachita kutenga zikwapo anthu gwidizanani chifukwa chokuti pamakhala anthu ena ake kuti pakuti pali bwanji pakuti mipando anthu agawana kale memambwera atumpale apeza mipando yathu kuti ine ndikabati mipando wanga uli pati mokuti ndeuti unali kubwerera iye atakupezerani inu tabwera muzaone. You understand, chief? This is what our politicians they do. They may tell you sweet stories, they will sweet talk us, but at the end of the day they are also looking at their interest. Am I happy here? If they are not happy, chief, people are going to walk away. Now back to your question that you asked, because I haven't answered that question. Ineyo mkandifusa these elections, chief, they are interesting elections, chief. Fuka chokuti pena pake mazooneka ngati kuti yagwira, then you see house is coming oja zake atukia pa mazooneka ngati yagwira poyamba mazooneka ngati yagwira, yes, kuti kukhanga zikusonya okay, and then bam, somebody booms up like yes. Then you have house coming into the equation. Many manena muja. If you ask me, ndekuti even mone amapanga ma debate. Those political debates are mayangana kuti kodi ma contenders enene ndati. And when we say this, chief, so kuti tikunena kudelera anthu ena amene kuimira. Guys, pali anthu 17 wina zakachimala. Ndipene simakhalira. Olo mutakwiya, olo mutatani, you can't have 17 people that are competing. Popanda ukhawaji number 17. So can I just finish? Okay. Koma ineyo chimene chimandi mbetse chisoni. Nkuti ine alipa zinzanga ena. Yes. Ndimauza kuti izi za MP sizitheka. Yes. Achimene pepani mwina kunyumba kwa amayi sana kuzeni. Yes. Kaya amalume yana sana kuzeni. Yes. Izi zimene zikuonekera. Yes. Sizitheka mukonetsa ndi ana pa ine ntanena chonje ngama ndopyeza tikukokera ku court. We are going to tell Meg kuti iweyo kusokoneza you are defranchising us. You are saying kuti I said, chief, go ahead. You can report it to Meg, go to court. But at the end of the day, my friends, at the end of the day, we must rank each other. Yes, and it's the truth. Business. But because I'm samafuna kuzauza so mano anthu hawa 17 iwa. Yes, sitinga khale ndi 17 presidents pa 16. Koma wina ife titakhala wina zakhachi chintseka khomo. Ndiyeno ine ndimanena kuti anthu ali ndazika zawo. Kodi amayi kunyumba samamva sangauze kuti kumatu ya bambo izi samamva sangamve olo pamudzi pamakhala ife kwathu kuti mati mwini mbumba ndi amamva kukaronga makhani mwini mbumba inde paliponse pakhala mwini kuti mwini mbumba kuti achimene kaita nani yankolo abwere mununka Jose mununka Jose timakhala ndi mununka Jose kama kwa chitumbuka masekefeja nanga mechi mavekera hapo mununka Jose ai zisiye na so imanena kuti pamudzi pamakhala wankulu mwini mbumba mununka Jose yes kuti aya amalume mukutichititsa manyazi sizitheka izizi mungu ononga ndalama anyway so amene wawa eni mbumbawo akanatithandiza koma ndisamamvayi chifukwa chokuti chief like mina manena cafe ina ni event kuti mwina mwake palibe amene wapeza 50% plus 1 it means kuti tizakhate kupita ku second voting kwina kwa material kuno we decided kuti tinene kuti second voting we're going to go for a second voting now at that particular time anthu zipani zimene zikupikisana zija alisaza khala kuti wapeza ku mavoti awapeza kwawo ndeza khano kuti inu musakule mtima munapeza 12 oka you understand so kapena ife tinapeza akuti so anthu akona ngati kuti nthawi imene jayi azakhani more bargaining power yeah that's how they really get nimene ndikuuzani mo chief so pakazakhala kuti if we're going to go for a rerun or second voting, it's going to be very interesting because pamene popo pamakhazi panizwizo. So the rest must support one of the two. Okay. Sinapitepo mpaka na round 3. Kwina kuli kose kumenema imatera patu. Chifukwa anthu aja mapita anokakhala kambali ya munthu wina wake kumene kuma. Koma ikadusa pakamozi amene amaganizira aja kuti achizapona kachiwiri kaja ndemu zakhala manja mutu. Chifukwa zakhala kuti yakuthawani. Now ine meni maionera apapa pali a president achakwera anthu akwadziwa alamulira a president Mutharika alamulira tikwadziwa ma Joyce Banda analamulira tikwadziwa imene kubwera completely new
ikumakhala ya ujeni Kabambe. yakabambe ndi ndani akujeni ausi anakhapo vice president anayemapo ndi aujeni malemu achilima tikwadziwa. So ma running mates tsopano akumazakhala no interesting people to watch kuti watenga running mate wabwino titaziwa ma president iwo wabwera ndi running mate wabwino ndi ndani. So for me ma running mates awo akhala very interesting what they are doing. Already anthu akuamva zimene akuyankhula kodi akuyankhula za nzeru ndi ndani amene saziwa kulankhula atamawo ndi ndani, who is bringing value to the table. Chief umayimirira akamaliza umafunsa kuti ndema tichani, because we must ask each other questions. Mutamaliza kulankhula for 5 minutes or how many minutes you have, what have you said? Can you even listen to yourself and say, what did you say? Do you think anyone is convinced? Ineni chipakeni makonda awire di Kalonga. Yes. You are just Secretary General. Yes. UTM. Yes. Awire di Kalonga. Yes. Munaona pasoka. But you know, Ndazanga. But kumano position imene ijali imeenda kukhala munthu wamphamvu. Yeah, then mafuna ndinene kuti angotengera ya awire. Titaiwala zonse. Tifawire kama noti bwana. Ine ndine zolankhula. Zambiri mwampakali. 2 minutes maximum. In fact 1 minute. Komano Secretary General amaenda kukhala machine. Ezona. Kwa mangofuna kuti it's a good example. It's a good example. Kusana ndi kuti ulankhule Bwana. It's a good example in a bad example as well, if you ask me. No, yeah, it's a good example. In a bad example. Yeah, in a bad example, so there's Koma Chipani udindo wa SG ndi chief executive. Exactly. Mundi sokoneza. Yeah, sindi kusokoneza ali. Pamusa yononge iyi. Sindi kuyononga tukungonena kuti mutanena kuti a good example kwa ineyo. That good example in a bad way can as well, because the secretary general safika ku bad go chifanda iberisa kuti khale yabwino. Yeah, ndi kususana. Awire. Yes. Bwana. Simwamva. Zugani mutilankhule. Ukamafuna udindo wa secretary general zikhala kuziwa. Kodi udindo wa secretary general ndi chani? Kufunikira mu nthawi ya chisankho mbokotani. Zimene zozo. That's the problem sometimes. Osangoyibika nkono chifukwa pali pampando palibe munthu. Chief, let's not do that. This is politics, chief. Anthu ena anafuna mipando yolakwika adalephera akusokoneza zinthu anthu ena tangosokoneza nthitizi tangozisokoneza awakwatira mkazi wa uyu awakwatira nthiti tazisokoneza nthitizi mona ndiofunika kuti tibwezerane nthitizi tiyambire azitola nthiti yake. Okay. Ndiye kuti enda kutola nthiti zoti sizawo. Apira ndalenga nthiti yolondo. Nthiti yawo. mufuna mulisokoneze ndikuganiza zinthu zina mukuonera program ya The Hot Current ndili andevuzamai komanso Maipiri ndi munthu wankulu kwambiri. We'll take a short break. Akutipatsira program iyi madzulo wano ndi a Serious Enterprise. Program ya The Hot Current, the Lilongwe version. I think the Lilongwe version ndiye bwino kwambiri. Ngasiri ndi Maipiri. Ndi Maipiri. Ezona ndiye ija yapita section ina. Yes. Ndiye mati what would be interesting to watch in the running mates? Running mates, I'm bringing in look manene atsogoleri nati wadziwa kuti okay awa adapangaizi running mate awana panga chani. So running mates amene abwerawa what value chifukwa munthu kamabweresa munthu singobweresa munthu chifukwa cha nambala ukubweresa chifukwa cha value imene akubweresa munthu amene uja must bring substance to the table. And it's quite interesting to watch them, to listen to them and to see chikoka chimene ali nacho chifukwa chokuti mmene tinapangira kuti anthu aziye ndi ali modzi timaziwa kuti uyuyu swatauka ku kanthu ena akakoka anthu amtundu wanji anthu akumumva bwanji, you know, chifukwa chokuti tazionapo mdziko munomo ma vice president akukhala president zinachitika mdziko munomo tili ndumboni. So zimenezo zofunika kumaziona so kuti patakhala kuti china chake chachitika vice president amakhala ndi president amene akudikirira. Let's go to Kalonga for example. Tinali ndi amumba kumene kuchako and there is an interesting issue that came out. Mena makambaza fertilizer amanena kuti izi zadankhula ndi awa and nthawi ya campaign chief just to show you how quick people can be anthu akadula
like kapita kaklipi because it's like kuti iwo akupanga contradict zimene zimamlankhula anazilankhula achakwera because iwo makamba kuti izizi I think zinachokuta kwanza athu ayitemu then achakwera kuna kuti fertilizer tizigula 4,000 nkanto. So people are saying kuti kodi uyu kudalipe achihana for example he tried to explain this and yes suffice to say kuti he was there and he was look the way I understood it was magai izi zinavuta kuchita implement chifukwa chokuti it wasn't our idea. How he said it or how you want to hear it. Sometimes it's not how I say it. It's how you hear it. You understand? It's campaign time, chief. People are gonna twist and turn, they're gonna dive and duck. But at the end of the day, the issue is, Kodi, what is it that you're going to bring kwa Malawian according to the problems that Malawians are facing? Ndikunena kuti pakutapa zonse ya Mumbai inekwa inemenda mvera amumba mane akuti izi zinatifuta kuchipanga implement because it wasn't MCP original idea. Timakambirana ndi Kathy tikubwera muno kuti look anthu awiri pamene akubwera pamozi aliyese ndikupanga maintain manifesto yake it becomes difficult kuti anthu ajaza chipange oni chinthu chimechi chingati anthu awiri most especially ngati jale philip yes because chinali cha akanakhala kuti anthu akapanga mangwirizano akumana kuti okay tiye nino tilembe no manifesto imozi tatenga izi manifesto ya tonse ndi they didn't have manifesto ya tonse zipani zonse zinapanga maintain my identity zao. What they did was they aligned in designs kutenga zimene zimamveka kukoma makutu mwantu inthawi yokopa anthu. That's what people do. Amakopa anthu zimene zimamveka zokoma mkutu mwa munthu azichita adopt kuzibweresa. Whether the blame is to say if we saying today maybe this was not did you give the chance to the people that said it kuti wakuza panga kuti akula ku manera izizi loyo pangani tione you see now so for me even what is happening now lero tikuona kuti pali DPP afford NDP chifukwa afford akuti constituency yonse 5 billion have apanga consolidate ma manifesto zao ndo kali imozi chifukwa lero afford akuti inde ni mavera komano the point ndi mene yoyo at DPP akuti no exam fees akuti yes is fees so ku secondary adults fees ku secondary originally from PP master ndamana ndimafuna kuti ya mumba mukuimvetsa bwanji amayi mamba mina ndawamba koma ndimaona ngati kuti mwina so zipani zitengerepo phunziro kuti mwina chinthu china chake pakakhala kuti mukufuna mungochotsa chipani china mboma pazikhala dongosolo loyenerera chifukwa zomwe zinachitika mu 2019 kunali kuti zipani zangobwera zipani kuti ife tichotseni DPP nde kunali basi kungoti akodi muli ndi chani atateni tipangeni zansangasanga kuchita zinthu mwangwazo lero zina zalephera ngwamba kunena kuti ayi ife sitinanene ichi sitinapange ichi mutati mupite mukapange seji manifesto a Tonse Alliance simwapeza palibepo nkhani imene nalipo ndimakumbukira palibepo manifesto ya Tonse Alliance ndimakumbukira nthawi imeneyo titapita ku Kamuzu Institute akusayinira kunali kuti basi atenga mbendera ya UTM ndi ya MCP kuikapo kuti tachita mgwirizano so pano tachita consolidate manifesto athu koma if you google kuti manifesto amene anagwirizanitsawo kuti mfundo kuziphatikiza polemba ali kuti palibepo kenako anena zimene zija kunapeza kuti atuluka panja aliyese nokumakalankhula za manifesto anzake aliyese pano pa we can deny that mwina poti pali ndali koma izizi ndi chilungamo palibe amene anayika kuti manifesto awo taphatikiza awa kunangokhala kuti kumakalankhula za manifesto ya UTM kumakalankhula zimene zakukhala chakwera achilima malemu chilima kumakalankhula za manifesto a MCP koma zoti sizinaphatikizidwe pa paper ndiye ndimaona ngati kuti mwinaso it's high time kuti zipani nkhani yomwe wakamba wanda kuti lero kukatoto tamva Jehana tamva kunena kuti ayi manifesto ya DPP ndi ya Ford where is the manifesto imene ayiphatikiza so it's high time kuzipani kuti akamafuna kuti akalowe mu mgwirizano mwina azikambirana bwinobwino akamasayinirana mucha ndoti mabuku awo ti mabukuto atatenga kutika pamodzi ndikuzilemba mmenemo osati wina azituluka ine tizapanga chakuti zoti wesu unalembe zoti you don't believe in it
kenako suna zinthu zija sizinakwaniritsidwe yambe kunena kuti ayi zimene zisizinali zanga ndizovuta kuti Malawi amene ali kunja uko olandira kumapeto amvetsetse. Ndiye mwina zipani pa chisankho chimene chizitengerepo phunziro ngati akupanga migwirizano atengane ndithu ndikuika timabuku ticha pamodzi noti kungoti kuti phatika kuti iti ayi koma alembe manifesto yoti manifesto iyi ndi ya zipani izi komanso vuto lomwe limachitika mgwirizano umene ngati unachitika mu 2020 kunalibetu kuti pabaloti kuti mbendera ya UTM ndi ya MCP panalibe ananena kumeke kuti pakhala mbendera imodzi ya MCP chifukwa mbendera imatengedwa ya president amene akutani akuyimira amene akukaoneka nkhope yake pa baloti chifukwa running mate amankhala dzina lokha ndi dzina lokha ndiye mwina zinthu zimene zizi zikamachitika ndife akunja kuno mwina zina zisizingapitire beyond kumalamulo beyond pa ballot paper koma kunja kuno kuti zinthu zija zichitike mwadongosolo azionetsetsa kuti aphatika ndithu manifesto kuti ndi awa kwalemba ndithu pamodzi kuti osakamalankhula kunjako azikalankhula chimodzi to avoid zomwe zikuchitikazi kuti ife sitinanene ndife ananena ndakuti therefore ife sitikanazikwaniritsa komanso zomwe anena achihana lero kunena kuti ayi ine ndinali momwemo ndinaona ndelero ndifuna ndiyankhule ngati mboni ndinaona nthawi yonseyi atosalasi ndikuona ngati anatilakwira chifukwa akhala akubisa zinthu zomwe anakambirana kusainirana akhala akubisa anthu kumachita kasakatula okha ena kupezeka alemba chinthu china basi kuchitita secret choti si zomwezo akhala akubisa. I think anthu akamakalowa migwirizano asamaname asamabisire Amalawi teni tizawuzana anthu chilungamo talowa mugwirizano takambirana izi manifesto athu tatere to avoid zomwe zikuchitika pano kumakhala ngati anthu akukanirana kuti ife sitina lembe manifesto tero ndikuona choncho mtsutso yes kudali mtsutso yes kulilongwe kuno yes sabata yatha yes ndi ofunika bwanji pa liwiro ili Amalawi atafunsidwa kuti kodi mufuna kuti atsogolerana zipanga msuso Amalawi adayankha kuti yes Afrobarometer adatukusa zimenezo kuti Amalawi amafuna kuti ama president amene akufuna kuyima pa udindo wa president azipanga msuso presidential debate. It gives an opportunity kwa amene akufuna udindo uja kuti afotokozera Malawi kuti ineyo ndifuna tipange easy pali zinthu zambiri zimene zidatuluka anthu sakuzimvesesa. You know, and also even analemba anthu sakufotokoza bwino. So anthu ali ndi mafunso. So through my programs that amene ajawa presidential debate, you get an opportunity kuti mwafotokozera Malawi kuti chakuti muzapanga bwanji muzapanga bwanji. So mukandifunsa ineyo msuso watsogoleri ndofunika moti misuso ikuchitika even maujeni mu constituency mu ma MP yakupanga misuso maujeni ma councillors akupanga misuso chifukwa chokuti umapita kwakumana ndi anthu amene akuponye voti kuti amve kuti zakuti mukhala bwanji zimapereka mpata kuti anthu afunse mafunso. So msuso woyamba utachitika udaphonya Mutharika udaphonya Chakwera. You know ndikuona ngati kuti komachitika wachiwiri adakalingalira kuti abwere amanena ena kuti amaona chifukwa choti mwina manamba zeda adachepa chifukwa choti iwo sadapiteko chifukwa iwo ndi amene amachita kumandi anthu ambiri amene akwasateso akapitako iwo anthu awo amene amasatira iwo akapita kuti akamve kuti atsogolerawo kukhala bwanji. So ndikofunikira kuti muzichepese mubwere pamaso pa Malawi. You know, you must come before the Malawian people and you must tell Malawian people what is it that you want to do for the Malawian people. What is it that you want to do for Malawi? So chonde ni mwai okuti mubwere zichepese mukufuna vote musazigugude pantima ena malankhula za ndali zikazokuzenera zija ena malankhula kwambiri koma ndi nthawi yokupa alendo pano mutakuona even nkhani not trying kuti ndibwerese nkhani you can see kuti even malankhula vitu mumba anana kuti izidachokera kwa UTM but anthu amaona kuti tikangoyimisa pa UTM pokhapa silemerera they are bringing in malemu which is unfortunate. You sada figure umene anana kuti achina bwanda UTM. Okay, but you see nthawi yokupa alendo kuti ziwawe bring in the debt. It's campaign time. You understand how people are going to overemphasize a point, or they're trying to make sure kuti ziwawe. So everyone is listening to everyone. Usanatsegule kamwa. Uzikauta ganizira ubongo wako ndi kamwa zikaza lumikizana. Usadalankhule.
ukangoti walakula waphonya bwana kuti uchibweze chimene chijajazikhala ndo athamanga nacho campaign yonse kozongokhala based on a slip of a tongue on somebody kapena wina wake amene wangophonya pena pake anthu athana naye kuzira pamenepo so osakhala excited ngati munalemba zinthu zolakula inu mene munapeza banja amayi nkutheka amakhala pauka anabweretsa takatundu tawo bwera kunyumbapo ndiye zikatero sizimakhalamo zanozi yes ndichoncho kumene ndichoncho oloti ma demons tawo tomana bwana nato tima demons muno mabwana zambiri umakhala ndage ambiri mabwera ni ndaliso mabwera so ntiti ma demon tima demon yonso tinatilandilaso ngati tukuthana nato limodzi ndiye unganene kuti jene katundu amayi waka kana ngwa zimene ndikunenazo kuti apa pamene chinthu okay mwachisanzo kuli anthu amapanga connect madzi maulere zinatheka can MCP now come and say kuti zimene zonzoipa you understand so zomwe zinalephereka in trying to explain why it failed you're saying kuti it never originated we didn't know how to implement it that's basically what he was saying okay so can you give us a chance tipange implement zomwe tikunena toka but munthawi ya campaign chief you cannot say that anthu ena akazipezeka kuti achita 10,000 but look a guy was asking people to ask him questions. That's how that thing came up. That's what I wanted to say. For the first time, tinaona ndale za chilendo kubaka. Challenging people to say, candidate, yes, no speech, yes, kuno ndabwera ineyo, kuti inuyo mundiuze kuti kodi boma lathu lituende tsabwanji. Yes. Mpati pa kutinyani. Yes. Chifukwa nthawi zambiri anthu amatsekedwa pakama kuti usafunse. Awankafuna kwagwira mpikwa. Kwambiri. Awankafuna kwagwira mpikwa. Mpaka nafoso kudukira panjira. Sono. Mwaziona bwanji zimene zichi. Kwa ine ndibwerenze zomwe nanena dzulo kunena kuti nthawi zambiri atsogoleri athu tizalola kuti alankhulane ndi anthu. Chifukwa nthawi zambiri chomwe chimachitika mtsogoleri mwina amafuna kuti alankhule ndi anthu koma otchinga kuchuluka. Ndimapereka chitsanzo kuti ku BICC ku nomination kuti kufunsa funso lili nkati naona kuti mwayipa muno ndingolidula ndinangonamizira kuti ndi nthawi zinazo sindizinena koma funso lonali kumene kuja kunali mnyamata wina anafunsa mafunso atatu ndi ananena kuti andi nthawi sindipitirira nali ndi mafunso ena koma sindipitirira amumba anamuza kuti I go back kafunsebe funso lomwe unali nalo mpaka na mnyamata uja kupita pamene paja ndikufunsa mafunso onse ndikumuthera ndi pamene anamuza kuti you can go. Mukaona anthu mafunso amene anafunsa ndi mafunso opweteka kwambiri tough questions zoti anthu ena mwina otsatira chipani sangafune kuti zinthu zimenezo zizilankhulidwa pa podium ndi chinthu china chomwe amumba anayankhula kunena kuti anthu amene akubwera kuzafunsa mafunso asavale makaka MCP sindikufuna munthu oti wachipani azafunse funso kuno mwina atha kuchita sugarcoat koma munthu akochana abwere munthu oti wangobwera pasonkhano pano ndipo anthu anapita pamene paja tinaona mafunso ambiri panafunsidwa za mafuta kusowa kwa shuga kukwera kwa mitengo kwa zinthu kusowa kwa forex ma school fees kusowa kwa ntchito zinthu zoti zikuchita affect amalawi and mwina zinthu zinazo tikamaziona ife kuno timaona ngati zikukhudza anthu antawoni mokha koma kumudzi anthu amakamba kuti ine ntchito yanga ndiokatenga magalimoto ku Dar es Salaam koma pano pa ndaleka chifukwa mabwana sakugula magalimoto forex kulibe zandikhudza zinthu zambiri mavuto amene akukumana nawo anthu amumba analola kuti anthu aja abwera afunse mafunso amene zinthu zoti nthawi zambiri pakakhala mtsogoleri akusizichitika chifukwa anthu ena amafuna kutchinga ati mtsogoleri asamve so pano ngati mtsogoleri akufuna kuti asamve adziwa bwanji zomwe kunja kwa anthu akulankhula adziwa bwanji mavuto omwe anthu akukumana nawo so dzulo tinaona ndale ndithu zachilendo and ndale zitamakhala choncho zomauzana chilungamo kuti tikonze ine nditha kuzikonda kwambiri chifukwa ndale zomwe tawonjeza kuchita ku Malawi kuno ndi ndale zomafuna kuti ayi tisisite aone kuti ifeyo ndi abwino chani tisisite ndale zimene zisingatithandiza zomwe anapanga amumba pamene paja kupita opanda speech ndikuwauza kuti anthu tabwerani mufunse mafunso mufotokoze zomwe kuno zikukufinyani ndi ndale zabwino chifukwa pamene paja kuwayankha anthu aja at least awapatsa chiyembekezo than kungosiya kuti ayi asalankhule ndi komwe ati a president asadziwe kuti mafuta akuvuta mdziko muno ati asadziwe kuti shuga kulibe mdziko muno that's bad
tiyambe kulola anthu azipita ndithu kukalankhula kwa mtsogoleri akaona kuti mtsogoleri uja akumva nawo momwe akufirira mmoyo mwawo at least anthu amakhala ndi kachiyembekezo kuti ndawuzatu adindo amva ndi aka zandibisa msonkhano kuyamba wanikoloko maspeech kulikitika popanda awawa kudaya it's a one way traffic. So look, inuyo kuti munthu kuti uziwe mavuto ake tichakati kunena Brian kuti ukamakwera mgalimoto muja kumva chinthu chikulira panja umayima kuti umve kuti chikulira chichani koma mbiri safuna makweza volume kuti asachimve chinthu chicha. So ngati munthu ukufuna kukhala mtsogoleri usamaope kuchita manyazi sungaziwe zonse akakufusa fuso lovuta lusunga yankhe alonjeze anthu mandifusa fuso lovuta ine ndikapeza yankho ndibwera nzakuze. It's normal. Sungaziwe zonse. Haya mwanchitisa manyazi. Mafusa fuso ndino ngati siti mfusa munhu aziwa bwanji kuti mavuto athu kunoko. Mfana uja makambira za social uje. Money transfer. Amanari munasokoneza mwe munalembera mukwapasa nyamata mupanga ulesi kwa nyamata angukhala kwa below 30 mwe munalembera yeti nalimbisa anthu abu bwino kuti akanatha mathamanga anyamata angotana angonjoyera dramas. Amumba tenga nambala ya munthu uja kuti I need to understand more kuti zakhala bwanji. You think zimezi jaza akanabwera nazo mu speech ujoka nazo kulilongwe. No. Akazimva background ipo mpajapa. Because kuti mupite dalina mukapeza kuti meko kumene kwenda bwino koma kumene kuja that is specific to that place that way. So if you have to address, you need to listen, you need to understand what are these people's problems. Kwina amapanga amatema town kwa America kwa amatema town meetings. Umafya nkulisana niso kule uja osaopa kuti andichisa manyazi sungaziwe chili chonse. Amasa munaona kumene kuja aji nyamata kufusa mafuso opa ndo wakuiza. Yes. Have questions. Panalibo wakuiza. Yes. Ma certificate akujeka ndima koswe. Tidapanga na fuso. Kuti mutumbuka ile na fisiti mama. Amanena ma certificate mamvako. Mamvako Family ya kunde tumbuka agende wa TV. No, jime uja mankula chinkonde. Ama party za chinkonde ndi. Kodi mukolo kuja chinkonde. Ati kukalonga ndi chinkonde. Okay. So makala nkonde maka mbali yakumene kuja. Ukakhala mbali yakumwera kumakhaso chitumbuka because of kukulumikisa. 23 days to polling. What are the dynamics of this election? Kiambendinu maipi. Osata ayambe abandeli tiri. Bwana aujeni akumafusa kuti maujeni ma commissioner adaperekedwa zina lili kuti. Zina sida chidwe ati imene. TPP. Mr. Daperekedwa commissioner wa make. Ndawo mafusa 23 days to go. Kabali. Readiness ya chisankho akuenda kuti apasidwe feedback. Aura datumiza oyamba Adam Kana adatumiza wachiwiri Adam Kana so pabwera wina uyu pawena bakhale feedback adziwe kuti amene wasankhidwa sinasankhidwe even though kuti sakupanga affect chisankho chicho semana nkhulira ameki komano iwo amaina ali ndi slot yawo amapereka chifuko kubomako akuyenera kupereka ngati yamuvomera ndikuti I think they don't need to nakashimina ujaka Adam vomera Adam nembera kala Oje. Wina ujo mandani ujo. Oze mandama na kuti chifa choti amagwira ntchito ngati mphunzitsi. Ndi civil servant. So sungakhale civil servant umakhanga kugwira ntchito ziwiri. Okay. Yes, kwabwera dzina lina apase feedback. Apita sabita number 1. Number 2. House. Abwera mu equation imeneyi. Kwaona bwino. Osangwa ronda kuthamanga. Osangwa Thailand. House asataime. Chief. Sitting vice president. It's quite interesting kuti munthu ndi bwana akakuyankhulisana bwanji. Yeah. Pay attention to that. Wodani kwa DPP amthalika natuluka atalephera kukwera mastepe panjamba apakwera anthu amati tikaone anthu apita akaona akwera mastepe chamenya speech 38 projects chimene chinatipula chauzando chimthalika achakwera amabandla central region mfana wawo ali kucheni ali kumpoto kuyang'ana mavoti kumene koko nde kumpoto kukanganira nakuti heavyweight ni ndani aje hana ati koka mapili ani maina awo amene kumene koko tumbuka moto chisulu uje moto koka mazingo zokokera mapili kumene ntumbuka mafuse also comes from there so kuli 800 mkatu mavoti 800,000 mkatu mavoti kumpoto okay ndikofunika kuti mugwire muone kuti anzanu akutenga kwa kumene kuchako pitani mukauze anthu zifukwa zimene avotere kumene kuja kuti makhaswini so my point is tikwaona anthu akutuluka akulankhula
then makuzani muja alipo yena sataulankhula olomutaka kamiza palibe chimatankhule cha nzeru phunzirani kuziwa kuti aziyankhula ndi ndani the fact kuti wina wake amayenera kuti ndi closest kwa bwana sakuyenera kuti aziyankhula nthawi zonse mwanena inu sakalonga but inde in a good way inde akalonga ndimbire yeah muzimbirana zako komano chilungamo chake ndicho kuti secretary general maina komano ngati sukuziwa kuti ineyo ndisasokoneze zinthu bwana sungala nkhule pena pali ponso libe chosa osangula nkhule fa munthu ndi kamwa so that's the problem anthu amayankhula ifali ndi kamwa ulankhule chifali ndi chonena aliyesa ali ndi kamwa chifu koma sungangoti uyu yankhula no you must be strategic ati ankhule ndi ndani chifukwa chani you understand but anthu ena they are gifted talkers akalankhula chifu amasuntha ngati nzomera yes ngati alire nzomera chipachita kukana kuti acha tasiya kaya iwe the kaka impact zone you understand anthu ena ali ndi chikoka usakakamiza anthu amene sangalankhule ine mukadifusa pala anthu ena ake musakakamize mwina iwo azingowepa basi kwakwana olankhula musankhe anthu amene azauza anthu mfundo this is you have not we have 4 weeks to elections bwana we have 4 weeks yeah every day is very important who must say what how are they saying it osangoti mwangotenga zisiru za sorry mwangotenga anthu ena ake akuti media team no musamachitise manyazi ntchito yathu chief media team is not just for people who have nothing to do ine ndili media team yakuti there must be people amina kuza kulemba strategy communication strategy tizipanga chonchi zili ndi ukadaula bwana kulankhula kupanga package message bwana ndizofunikira panopa malawa kudikira amena manena kazi ena sana panga chiganizo yeah you have a chance to convince them chief they will give you probably 1 minute in that 1 minute you must deliver a straight message that will hit somebody para galo achiwewe yes agwidwe amangidwe atsekeredwe tikathandunda yes ena aononga zinthu ndemo yankhula mwangotenga maunga kwambiri osangoti awaliswali ndikamwa ifeli pasanja asokoneza zinthu balagalu ena achiwewe amangeni mukasiye kukhola yes ngaisi ya galu achiwewe iya galu oyenda zamuphataliza pinto kawiri amatero kuthamira kamapakala achiwewe chipani mumuli anthu ena kuti ayankhule aputula umuza laptop alandeni kuti iwe iwe sulankhula so iwe ukalankhula masokoneza zinthu we don't need anybody so kuti azisokoneza zinthu iwe shut up andi kumamva so akakulesa usachita magani iwe zolemba zako zimakhaso sokoneza iwewe ndi wa media chifukwa choti umangochiya koma media sumaiziwa khala kayo kusalembesa oloma speech writers zotukwana amene matukwana kumbuyo kumatukwa iyi musatukwaneso mukatukwana pa anthu anyanyala otukwana nonse say that again can you say that again alipo ena ntchito iwo amatha kutukwana 4 weeks hayi bwana musatukwane you can't allow anthu kuti azitukwana anthu even olemba ma speech yes kukhala nawo pansi inu matilembera zosokoneza yes matilembera zosokoneza timakutika nani zomapekeza bukati pina ngati kuti tikuyimba nyimbo kuti tikupanga ndakatulo zimene zichazipalo payi komano ndimaona ngati vazipani zomwe atsogoleri ake alamulirako dziko lino amene anakhalako mboma apite straight kukauza anthu zomwe anapanga ndi zomwe akuabweretseranso amalawi full stop asataye nthawi kuti aimwakati chani ambopita straight ife tinapanga izi tinapanga zitaniso nimwadya amene anakhalako kale mboma analamulirako kale dziko lino akuyimiranso angopita akauza anthu kuti ife tinapanga izi mulamuliro wathu pano tikukubweretseraniso izi osati kumapita kuti ntchito imeneyo awanso ali pano amene ali pano ndipo very important amene ali panopa kuti azingopita kukauza zomwe anapangira malawi ndizo mwati abweretserezo full stop osati kupita uku kumangoyenda uku ine ngati ndikufuna kusankhani ndisankhe inu yosati chifukwa kuti mukukayipisa mukayipisa wawa ine ntangonyanyala mundiuze chifukwa chani ine ndiupange inu yosati muwayipisawa ndiye kuti automatically ndikukondani inuyo sisimateroyi olo mutamunyazisa munthu cha mtondo wanje doesn't make you good doesn't make you better what is it you going to do iweyo osati awo adalephera indeto adalephera inuyo ndemuponza bwanji inu mupanga chani so we spend so much time trying kumuyipisa uyu timanena kuti ino mukathibisa kandlo ya wina sindi yanu imaka kwambiri you need 2 candles it costs
nothing to light another candle. Yes. For a candle to light another candle. Yes. But it cost everything. Inendikakuyatsirani candle yangu. Yanu sisa moto. Yanga ya moto. Actually awira yaka kwambiri uposa ino. Chikoje ndima. Mukatimisanga sikuti yanu yaka kwambiri. Kwa leo kula kwa mpamvu tule. Nthawi yangu. Msimwera ulipaifere. Msimwera ulipaifere. Amen. Tikulera zimenezi osati chifukwa cha kuti tili ndi nsulizo. No. Programu hii olo ya 2021, olo ya 2022. Ukaimvera kuti kudani matawa. Amalankhula motani. Uimini wero. Uyu olemba Bible ndimafuna ndimalizire pamene pamatsulo ano. Olemba Bible. Mandibira verse, majadali verse nangatu. Olemba Bible. Kumachitidwe atumwi. Inu munani verse? Mwewala inu, makuza ni verse. Oh, yamba ni. Yeah, must be that. Yamba nani. Yamba tawanso yamba nani. Okay, no mani akuti. Joseph adatanthawuzira maloto a Farao. Ndada auza Farao. Farao mkwena mupeze munthu wanzeru. You must find a wise and intelligent person. Kuti kungotolera chimangatu. Choti adata kulowa kale kuti asachijeno 7 years nthawi yanja amaina kuti apeze munthu wanzeru. Tiba nthawi yokuti tikuyang'ana mtsogoleri wanzeru. Yes. I missed that. Ndimana kuti Yosefe atamaliza kutanthauzira loto kwa Farao. Ndada auza Farao kuti Farao titamaliza kutanthauzira loto mukwenda kunde mupeze munthu wanzeru. A wise and intelligent person that must collect the food in the 7 years of plenty. Chief munthu ongosungatu ukangosunga chimanga sikuti chimanga chidalipo kale koma kupeza kuti akatiolere chimanga kasunga maino kha munthu wanzeru. Mtsogoleri amaina zikha munthu wanzeru. Zona. Kukasunga chimanga kuti pa nthawi imene zakhala ndi njala zaka 7 years zikubweraso tizizaja chimanga chimechocho. Petro uyu machitidwe athu chapter 10 verse number 34 akunena kuti ndazindikira tsopano. Acts of the Apostles chapter number 10 verse number 34 akunena kuti zona adi ndazindikira kuti Mulungu alibe tsankho. Akhoza kuti dalitsa ine lero olo inu sakhoza kudalitsa alo amayi wakhoza kudalitsa. There are 17 candidates amene akupemphera kuti awine masankho. Wina asatitenge kuti ine uloka kale chifukwa Mulungu alibe tsankho. Akuti ndazindikira kuti achakwera akhoza kudalitsa. Apita muthalika akhoza kudalitsa. Akabambe akhoza kudalitsa. A Joyce Banda akhoza kudalitsa. Akuvere onse wakupemphera kwa Mulungu. Achilungu adilo chilungu. Ndazindikira kuti Mulungu alibe tsankho. Yes. Onsewa akhoza kudalitsa. Yes, ndeti zisikhala nawo. Chifukwa kunena kuti agalu achiwewe amangeni. Amangeni. Tingatsachite manyazi pamawa. Chifukwa Mulungu wathu uyu alibe tsankho. Very powerful. Very powerful. Aliyense wakhoza kudalitsa. Yes. Imalize nkhani ya mayi. Ndimalize motere. Nkhani imakambidwa ya kumeki commissioner wa DPP. I think pali kufunikira ngakhale kuti zinthu zozitha kuyenda bwino patakhala kuti palibepo commissioner mmodzi. Koma ndimaona ngatibe kuti ndizofunikira. Chifukwa ngakhale mukhale mu committee pamazafika nthawi nake kuti muvote. Ngachita zokambirana pamafika nthawi nake muvote. Ndiye ena kunja sangamve bwino kuti wawo mmodzi palibe. Ndimatiso nditsirize amachita ndawo PC achite mamsanga. Ndimatiso and awawa aujana DPP amabereka mayina. Yes. Ndimatiso ndimalize ndi point ya Awusi nawo akuthamanga. Zona. Awusi akuye ndikangoti ndilowe pa Facebook. Onya zake. Ndikangolowa pa Facebook nsonkhano mauso stops. Nawuso dziko lino ndi aliyenda. Chilipo ndithu Awusi chomwe akuchita pasi. Tikuyamikena amayi. Ndimalize so na. Ndamene madandaula za nthawi. Kuti. Kodi munalifa musa maliza. Mwana kalivesi chama maliza. Okay. Akupikisana. Tukubwerezaso. Mwina eni ndi 5 ndamina kupikisana ena anu yes mukupikisana nawo koma tiziusana zone simungaduse pamene papa anthu 5 amene asajana asimani makomomo tithandizeni tithandizeni yes akupikisana ndi akauza zibambia mungu nditaisa manyazi yes so akupikisana ndi 5 kodira ni mmeti wanu ndamene akhale game changer because akupikisana ndi amene Tefoka running mate usafunika ziganiza kwambiri
azikhala kuganiza bwino Yes. running mate ndi president in waiting so tidazionapo nthawi inayake tidaphonya kwambiri Yeah. zinaponya ndi kumaona pamenepo ngati running mate satha kulankhula osankakamiza musiyeni khala phe agalu tatsekera achiwewe azilankhula okhawa amene ali ndi mfumu chifukwa musokoneza alisalisinde zolankhula hayi basi timalize nthawi awerenga news ku Blantyre tikuyamikeni mayiphiri tilesera kutemaniri ezona madaba body simunena kananga mulanda tikuyamikeni isona ndikuza mayi very passionate Yes. about Malawi. Yes. Very passionate, and I see that all the time. Yes. In essence, I'm very passionate. I about know. Have you? We are passionate about this country. Kwambiri. That's why we speak like this. Yeah, we want a better country. Yes. For ourselves, komanso ana athu. Yes. Ndine Brian Banda, malomwe ife tonse kuno ku Lilongwe Studios. Udale atafike. Titathokoze atawufiki. Abanga zonse. Rasta watu. Abanga zonse. Abanga zonse. Yes. Komanso ku Blantyre. Yes. Kula Adzingo. Adzingo si mtu amasema. Adzingo International. Amapuluza koma ndi mbale wake. Dzingo Mvera. Amapuluza koma ndi mbale wake. Wishing you the very best of the night and goodbye. Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 Laptop 8 with 500